Ko'ẽju, ko'ẽtĩ, ko'ẽsoro. Ko'ẽmbáma katu ko'ẽ. Ko'ẽ mboyvete guive ko guaraníme ikatu ñamombe'u mba'e oraitépa hína. Mba'ére piko peteĩ ñe'ẽmínte jaipurúta ñañomongeta hag̃ua ku mba'e neporãvare, jarekohápe peteĩ ñe'ẽ ikatupyry porãnguépe he'ikuaapáva? Ohasáma mokõi sa'ary upe ko'ẽ hague ñane retãme. Upérõ peteĩ aty mbarete ñande rapepe'a ñaikũmby hag̃ua ikatuha jasapukái sãso ñande yvy teetépe ha ñane ñe'ẽ teetépe. Guarani ha'e ko'ág̃a ñane ñe'ẽ teete, ñande reko. Ñanemoirũva opavavépe jagueraháva ñande yryvýpe, jerovia, py'aguasu, tapicha reko, tory. Guarani ha'e ko'ág̃a ñane sã ñemondoho, ñane sãso. Ko'ã mba'e ikatúva oikuaa porã umi heñói va'ekue añónte térã okakuaa va'ekue ko tendápe hérava Paraguái. Peteĩ Paraguái ko'ág̃a iko'ẽjeýva, imombyrýva opareígui. Ñande aguarákena ñande reñói haguére ko tetã guaraníme. Pueblo tavagua katuete opu'ã jeýva ha oikuaáva aipo independencia sã ñemondoho mba'e tuichavéva hína upe ojehaívagui kuatiápe. Ñane retã sãso oñepyrũ ñe'ẽ guaraníme. Vy'apave Paraguái mokõi sa'arýre. Personal. Oremomýi nde rekove.